Yng Nghymru, mae'n bellach yn orfodol I wisgo gorchudd wyneb ar bob drafnidiaeth gyhoeddus. Os byddwch chi'n gweld rhywun sydd â cherdyn gorchuddio wyneb eithredig ar ei lanin blodyn yr hael, byddwch yn ymwybodol bod ganddynt anabledd cudd a bod ganddynt reswm da I beidio a gwisgo gorchudd wyneb. Er enghraifft, mae ganddyn nhw salwch neu nam corfforol neu feddyliol, neu anabledd sy'n golygu na allan nhw rhoi amdanynt, gwisgo neu dynnu gorchudd wyneb. Mae ganddyn nhw broblem resbiradol. Os bydd rhoi amdanynt, gwisgo neu dynnu gorchudd wyneb yn achosi trallwd drifrifol iddynt. Os ydyn nhw'n deithio gyda neu'n darparu cymorthu, rhywun sy'n dibynnu ar ddarllen gwefysau I gyfathrebu. I gael y rhestr llawn o eithriadau, ewch I gov.wales gyfan wybodaeth sector gyhoeddus y Deyrnas Unedig. Cynllun blodyn yr hael anableddau cudd, gwneud yr anweledig yn weladwy.